pada to padana, Karaeng napadadi sa'da. To daerah tongkonan to padana, takaisarika tau tae' katapelele. Ia tongkonan dikasiri' datu, dikatumpa kampu lembang. Oe, to daerah tongkonan natikui sugi'. Terang pangalloan nasaleko, pentirore napinabile, palamparan teno marapuan, pa'pasean nabaean. Ia to digaraga masuli' to dikombo dara butu. Oe, to bamba pinabile lan kulambu malilina. To mabindo maleran lan sane kandawena. To tang urrabiarra, to tang umpemagulelling mane korang basa. To natarana ulo masabu. To naempun doke marui. Digente' Karaengna padang di Sa'dan. Koe ampu lembangna ulunna salu kalua'. To daya padangna Ballo Pasange. Iamo to urra'ta balayang sialinna padang di Sa'dan. Tau tidak kuale samaranna lepongan tondok. Tonna pangngala' tamman tonna kurra manapa'. Pada natulak marabine mandila. Tonna bendan bangkai lan mai padang di Salu. Ussuru' mata kairinna pokki tampu mendelo-delo. Anna membatu atena. Ungkutui kada situru'na lepongan bulan. Misa' kada dipotuo, pantan kada dipomate. Umba ampu lembang nadaenan, dallong lopi bulan padang di Sa'dan, tiumba tongkonan to barana. Makalima'na raka, lindo duka sanda lindona ombo', pantarisan makaraenan. Tiumba lao mai tondo diboro tallu. Daenan ditandung-tandunganni. To lau' padang di Ma'kale, to lau' padangna Puang Bullu Matua, to lau' tondoko dipamaririnna tallo, lan lili'na Tana Toraja, makalima'na raka tonna sabasse palepongan bulan, tonna sangkalapanna pagontina matarekka allo. To lau' padang di Ma'kale tondona salli' doke amba bunga, tonna pakorok londong pong kalua', tonna bendan tau dipoda tumuane. Ungkutui kada situru'na lepongan bulan, lampannan matarik allo. Koe rokko tang raratoi bombang, dio tang tu pedaunna. Tiumba padang di Tallu Lembana basse kakanna, tiumba padang di Ma'kale. Makalima'na raka, tiumba padang di Rantepao. Dollo lopi bulan lao mai padangna Patasik daenanna Langkambarani. Padangna Po Padondan daenanna Marimbunna. To lau' tondoko dipamaririnna tallo lan lili'na Toraja Utara, lili'na Rante Menduruk, Rante Betto pa'gantiananna. Makalima'na tiumba padang di Mangkasa, dollong lopi bulan dio mai padangna Sultan Hasanuddin, to dio daenan dipepalisunna umbu lan lili'na Sulawesi Selatan. Lindo duka sanda lindona, ombo' pantarisan makaraengna. Koe tiumba padang di Bori, to lan padang nani bendan lotong utara, tonna dikutui kada situru'na lepongan bulan. Tonna la palutu tomba tondon tade tena to sendana bonga, tonna dirobok bubun dirangka, tonna diossa turunan di Paribata. Tonna diteka bua layuk, tonna dikala'pa kaluku dundara, lan lili'na lepongan bulan, bendan lotong utara, lan mai padang di Bori, umparra pangngulu makati, bendan tu benteng doke dao palangka'na buntu, to lan tondok malusi digente umbentu kami sangka'na to sangkulu bai. Makalima'na raka tiumba padang di Batu Tulunga, dollo lopi bulan, lili'na padang di Lempo. Yo, Bang, mana? Oke, Bang, sama. Keren. nene' diponene' to rao-raenanna, to dolo dipotodolo, to dao tondokmo, natarana mabuntu mawangka, naloloan tadi tenanao, to dao padangna nene' diponene', suara tungkasanganna, to lando palasa pa'gantianan. Makalima'na raka tiumba padang di Timika, bolo pebuan dio mai padang di Irian, to dio tondok Guru Cendrawasih, to dio tondok Balo Pura Sapi Ma'ilala Bai Tora, tondok Bintang Buku Awan Tasari Kapur Bata Halo, Tante Betta. Mande mako, Bu? Ya. Coba ko kalau bos mami dong. Ini kan, bila-bila deh. Siap-siap nanti Columbus. Columbus nanti ya. Ya. Udah semangat. Woi. Operan. Woi, Nisi. Komander. Oh, mangkamo, silakan mi. Oke, buru kan dembe. Sama itu Sangalla' ada. Iya, oke. Kamu. Di luseng totok. Biar kata komander. Biar kata itu kan pamba' tu te. Pamba' tu mana itu? Tarongko. Ah, tarongkon. Tarongko, oke, tarongko. Ambil. Amiruddin Darson Kapu, tae' tu kana Upin. Wah, ini tuh, oke. Ini tuh, oke. Oh, ada tuh. Ada tuh Amiruddin. Banyak ballo di sini, ballo dari Tarongko. Nah. Oh, langsung lah buat itu, Mi. Sudah mi kita? Ya. Oh, di kuartir. Oke, pada kita kurang-kurang mantap tu perutku. Kurang-kurang stabil. Diko Putra Maros, oke, salam dari Maros, oke, terima kasih dari Maros. Oke. Oke, minum ballo dulu, bosku. Ah, mangiru'. Oke, baik, ya. Oke. Baik. Salam 5 liter. Oke, baik. Baik. Oke, santai-santai dulu. Kalau orang tua itu sudah tidak bisa duduk di bawah ya. Karena tulang-tulang sudah motor, guys. Nah. Wah, tang bore, tang ada kana messiman rokko sui karara'mi, mekatabe' rokko ria bulaanmi, angganna to manda' apa sule karara'na, tinarung dipamadatu. Kumiting kulikana lentekna rante osokan dipamarimbangan, untanda tasikki makamban, untoringi bulaanmi buku tang sipiareran, ullendu'i soronganna sepu, tutungan tole sola kakurangkanna. Lagi dua, ia ditangkiana suru'mi, kutana lingko sapata, ullendu'i Rekenan tedong sia bunjambai kumi posan mali, lagi popelolo. Oh, Kristina. Lagi min, Lubuk Padang, dia rumah aku lan. Walaupun perempuan. Nomor 2, Assalamualaikum, Bapak Edi. Ya. Coba nomor 2 tuh. Nah, itu tedong te. Mabeda tedong te. Tedongna nene'na Rafael la Mengkendek, na bana ampona batu to Papa Rafael. Tedongna nene'na Rafael la Mengkendek, umpatu Papa Rafael sola ampona. Minda tedong te. Tedongna Ne' Eden, dao mai rombongan Bori, umpatu Papa Geri. Tedongna Ne' Eden, dao mai rombongan Bori, umpatu Papa Geri. Minda baine, bainna bati' Ne' Marampa Sambali Ne' Barana, umpatu Petua ba'tu lako to Palu. Bainna bati' Ne' Marampa Sambali Ne' Barana, umpatu Petua ba'tu to Palu. Minda baine, bainna keluarga Nene' Harlo dao mai Sa'dan, umpatu Papa Pelesia ba'tu Rante. Bainna keluarga Nene' Harlo dao mai Sa'dan, umpatu Papa Pelesia ba'tu Rante. Salamku ke Mama Arman. Minda baine, bainna Tanta Rian, jong mai Lembang Keramat, umpatu to Palu. Bainna Tanta Rian, jong mai Lembang Keramat, umpatu to Palu. Minda baine, bainna Ne' Eden, rombongan Bori, umpatu Papa Rafael. Bainna Ne' Eden, rombongan umpatu Papa Rafael. Minda baine, bainna Nene' Ine, dao mai to Barana Sa'dan, umpatu Papa Geri. Bainna Nene' Ine, dao mai to Barana Sa'dan, umpatu Papa Geri. Terima kasih sudah komen, ya. Semoga sehat terus. Halo. Minda baine, bainna Indo' Ne' Desi, dao mai to Guru, umpatu Papa Gita. Bainna Indo' Ne' Desi, dao mai to Guru, umpatu Papa Gita. Iya kaya, la sipa'kada belo komi tu tabe papatui, mimane umpata'pai bassi bataran. Sia iya te mai tedong pada la miko bang apa dolo. Oh, kande-kande tu, Bo. Pasenana. Siap. Oke. Oh, iya tu bai petua, tu ditununna, tu ta'na siana dipasisese, la mipatama lu ba'ba. La disampalan lu ba'ba to. Iya tu bai petua, tu ta'na na dipasisese, la disampalan lu ba'ba. Oke, Kristina. Lagi di depan. Padang. Oke, dopo kuparampoi, kulopo dolo soti dolo keluarga, ke tae' duka kupale tu tau dari tae' tu tanding mana di pasar Perambu Salama. Ya. Aduh, kua, aku mande miki. Andian miki pate. Andian miki le. Kristina lagi ini. Ya. Share-share kita ada keluarga supaya keluarga yang lain bisa juga melihat. Ya. Oh, den pate wai inde umpatu to balu. Umbamira tu adingku sola tallui, inde ko pike, buara kenalan do to se. Inde ko pike sola tallu ko pike. Saba' malassu jio te. Ilo di tatuko. Oh, bena Pak Rafael di Indonesia. Oke, di itu tuh. Kita diambil ya. Jangan diambil. Woi, bukan balik ke mana. Oh, Papa Bagas, inde ko 01, di Indonesia 01 sama itu. Iya, Pak. Oh, iya. Denna Papa Bagas sola. Halo, Ndo, bagaimana kareba, sipata? Sola na ma'kada to, miro kan. Kada katu sapa aksan apa sipata? Ada. Aksan. Aksan. Iya, pelalu sangalla' toro. Kata itu? Oh. Oh, bene-bene. Wena Nenek Charles, oh, bene makale. Yang bisa api ada to? Alik, iya, Alik, Alik. Charles, oh, bene makale. Alik, iya. Umpatu Papa Andre. Iya, sambuku tu bene to. Iya, Baksan. Oke. Selamat mau tama kampung, Lem. Iya, selamat. Halo, Bosku, bagaimana keamanan? Kebersihan? Mantap, kebersihan. Ada kopa. Lancar, oke. Ya, mantap. Mantap dulu, Bosku. Iya, mantap. Bagaimana ibu-ibu, ibu-ibu gaul di dapur ini? Ya, baik-baik. Oke, bagaimana? Capek kah? Ya, sangat. Ya. Oke. Capek tapi beda masih tetap melengket, Le. Iya. Awet, awet. Awet, bedanya awet, tahu ah. Bedanya anti badai. Mariri, bukan ah. Oh, anak semate tu Mariri, bukan ah, Le. Oh iya, iya, ada pada kita kayak dulu. Tak kuburan apa itu keluarga anak mate, nanti kita mate lah. Tak sempat kita nanti. Oh. Halo. Bagaimana? Ibu Ita? Kita mau makan apa ini? Oke. Oke, lagi. Goreng-goreng. Bagaimana pembagian kue? Aman? Lancar? Masih banyak stok? Apa? Masih banyak stok? Wah. Oke. Lihat saja apa yang ada, Pak, ya. Oke, mantap. Kita mau banyak stok tidak? Mau dibagi. Cukup. Cukup. Ya, oke, cukup. Ya, bisa reka-reka, bagaimana nih? Cukup. Ya. Sayur. Oke, baik. Oke, tim kebersihan luar biasa rajin. Ya, mantap. Anak pemate, Mariri bilang tadi. Taruh muda muka itu ibu tu tema Mariri bilang tadi saya membedakan di chat ina sama ya lah. Oke, bro. Oke, baik, mantap. Kemarin ayam sudah ditangkap. Ayam sudah ditangkap? Sudah deal. Oke. Ada bukti. Sudah, oke, jago, luar biasa juga. Mantap. Tenang, apa? Tenang. Saya hukuman deh, Mas, kamu hukuman deh. Batu tabang kawai na ide to ni yang kabila mati ring satu dia, Pak. Oke, ya. Oke, Sangalla TV. Sangalla TV. Ballo. Ballo. Oke, minum ballo. Marasa tanta. Marasa ya. Marasa tu kadang. Oh, Jeffrey, dia toko sama itu, dia kok kamu. Jeffrey, sola Andre, Andre. Makan, kita kan dia makan dia. Langsung ke pembunuh lah, beda dia tadi, aku, dia empat tu, iya. Oh, tabe ku pangala di sini. Iya. Lako, iya, dia di silang. Na sola Matobalu, sola Matomate. La Mardele, to Mangura, Somalamo. Ditore pa, iya, dia bisa di silang. Sosialis. Mardele, to Mangura, Somalamo. Urus kita. Sorry to say it, but they say, "Oh, this is socialist, it's communist." Iya, sola Ibu Tobalu, sola anak. How can you say it's, but you know, right? They always say, "We are communists." But socialist. But social democracy is just democracy. Advanced democracy. Iya, tu, lalu I don't understand it. But you know, right now, German every year. Oh, ini juga betul, Pak. Yang kedua, kembali lagi suruh mampu, Pak. He's the leader of the church in Toraja. He's the leader of church, Toraja. So they have to visit to Germany. So there is a close relation between Toraja church and Germany. Iya. Oke, tanta kurre ya. Ya. The very good relation Germany, Indonesia through the church. So some of the pastors go there for several time. They stay there. Tong torena. Kota apa di Jerman yang Mega-mega yang kemana di kaleni. Tu'tun membuara aku tondon to kami massola nasang. Kamu angga to rampo limbo tidak semawa, kate lelina pandari bolong. Rampo-rampo sipakatarawa. Makalima'na raka lako kamu tu nasarane kaeran inde lantang karang boyo lantang pettuang ina. Palasangkomi sitammu bulan apa dara'nangkomi umpoto gari kollo waina ponalammo talete. Ia moyombo di batu biring di patama, kusso bulawan di tiga tambah kuring dalla di sumpun api ma'lana, api na bola tau, moyombo lante. Luba'ba penanian. Nasoro pinda inde baine lako lante tangngana tondok ia baine masaranno beloak nalokkon nani tungga ateo. Yang masuk tampo. Tampo. Kamu lo. Nasoro baine lako timbang sinayo makaraeni. Lalu pedan timo boyo. Oke, Bir, mantap. Tos dulu. Minumnya Bintang. Apa laku gua? Aslinya Bintang deh. Iya, Bintang. Ya, Bintang. Bintang tempat cahaya. Terima kasih ada dapat Bintang. Weh, Bintangnya ada, weh. Kita dapat 100 Bintang ini. Terima kasih. Kita dapat 100 Bintang. Halo, nasu berkado. Nasu berkado kopi. Oke. Magasa ia pai pinambati mahonda ia nalaulu. Magasa nakungila kang kibela lau parangai ia ia lau tori ula. kapua titanan tallu. Mangandokan pole langngan Puang sumpu mamase mengkala patamalikan pole langngan Puang sa'pala buda, Puang Matua tungka sanganna. Bisa meniupa mipaupa paraya mipoparaya na tontong umpopa'urang sola sama masena. Umpopa'urang sitolo arra para-para lako bata di kalemi. Ke tibalik pagulingan ko di sudongan banua larampa larampa ko tara kita bolenteng. Tu'tun tara tie soka botu anna pasitarana ko ri Puang kai Puang boba. Anna pasikko ko ri mata wai tang sore-sore kete kalo kete tua'i. Langa bula langa parayami, langa-langa noi sabara'mi, nembungan tolino ri mata tolo kasudi. Ma'lulusu kayanan nani pupasa tarapami, dipotamua lubangami susi tolo leleme, turan tolomi, belanna inan tarkulana komi tau moso dua onan dao malangkana buntu, bentukanan tau buda pelalundunan bulo mapapa. Apa tampan moi dangki mani burana sepu ditimba talempang dikaliling mani taruan sappa dipamaluang. Sarongan sepu mani torro makairi taruan tole mani silir taborona dio taru nasi sampu. Makalimana raka inde sorongan dua lasu tanggung pepalisu balaran nampana to massanda maloto. Dolo nakipaundi-undi nakipadolo. Tana lambi rako mika kada sabu kutana dete rako mika pelatek sanda marasa. Ami bambi madio wattang ami tuang ami mallo-mallo inaya mintu' to tala dianggai, mintu' to tala ditungkanan apa deraki kala nasala dandan. Lana lenda pesalu, demi disanga kata maupuran kata palambiran mati to maling. Weh, ini, weh, weh, weh. Mintu' kata maupuran, mintu' kata palambiran laki kua. Angkai langa malangkana buntu tasorongi langa ma'ladi tanete. Nairi' mirangin tama panggala tamman nasimbo mira darinting. Tama kurra manapa natuo mira salebu rokko lata napara dio mani rinna lipa. Ipai pinni batu mapipang tala torro pakalu bamban kata maupuran tala usung patande duaka. Kata maupuran sangadinna lalanggang kada balong ngaran dampe tamammi pelatek sanda marasa. Ke kitiro sule komi kamu to naria tandung inde lantang karampuang boyo. Kamu mo banne ba'tang nalepongan tondok kamu mo. Rara ma'dodo bambalunna pellipuan tudu sanda kalua. Kamu mo pantaranakna tongkonan layuk pangaloloanna esungan pa'kalandoan. To dilando lalanni komi lantangna tondok to dilingka pa'tonanni komi dio ba'bana lembang. Kedenni to sisala-sala mamma' to silenda pangimpi. Belanna manarang komi undasi pokana lembang panne komi lasu le'tona komba ulawan. Anna kamu orang pasipatu tana mintu' kata maupuran mintu' kata palambiran. Dennopa, anna inde katongkonan tata pemmellakan tape sanisian naria bassakkena Puang. Nakua to ma'rapu tallang karampuang mirampo tongkon sipakatana ba'tang. Kitarima ma'tallo tampo pakirande ma'tangkelesoan. Kipa'tero salatui. Mali' budammi tama tedina pandadi boro. Aku to pasumbungan puduk to paumpuran pau-pau. Melarana dikka' te pasumbungan puduk massikola na te. Paumpuran pau-pau didadian na dikka' te tamalua ba'ta dikombo na te tapaissan. Misana dikka' to mangkambi' tedong lenga ori to tedongku kurampo te pasumbungan puduk. Ke sitammu lalangki kaduka ke siruppa pallawangangki. La tontongki la sibempe tamammi pelatek sanda marasa. Belanna gau' duka ia duka dao tangngana langi' salebu duka-duka ia balengkang tana talatua. Sitiro lindo pa ia to menggaraganna sitampa tau mata pato kumombona. Anna rubemmo tapentangga langi' kumarara kata lempan di Batara. Kuissan kutandai kumua to maluangi batu batami to di to masinggung ia karangan inayammi. Belanna manarang komi kamu untandai simpona manuk, pande komi kamu umpille umanna kayu bulan. Manarang komi kamu umpoya kumman, pande komi kamu umpobentallo langkan dio maddalanna linde. Passakkena mora Puang, ra'pa-ra'pangna mora to tumampararata. La tando langngan tangngana langi' kalua. Anna Puang umpukka ba'bana langi' ungkilla pentinoanna Batara. Anna tontong umpopau sungussangi mamasena, umpopakabundu sidoloanni ra'pa-ra'pangna. Anta susi to nene'ta, turan to dolota la sabasseki rekke ulunna salu, la sangkalapannaki rekke piparitikna minanga lambe' unnangkaran kada misa', kada dikuli-kuli, kedenni sangalindo susinna. Sampa' batingku motondo pangngo'ton marioku, kutendengkomi mimasakke, kulolloangkomi miparaya, anta masakke mairi', marudindin sola nasang. Kurengmi. Tandai nenne' koraku bato'-batoranni. Pagantianan mala'bi'mi situru' to mipatu makalima'na raka. Pandadi bolong bela tama kudandan tana. Upu' mo kudandan gayang. To mela tiumba tama te luba' bani kasuri batu. Rampo tongkon sipakatana ba. Kuami pole tabe', la maluamo batu ba'tang, la masinggumo karangan inaya, tabukai ulangmo suleng karara'ta, tako' karang kalu dende'mo esungan makaraeta, tamale lako lantana keluarga na jumpa to, tapatarru' katongkonanta sola nasang. Kita rara makamban, kita keluarga, tapapanokko tu orang kota sola nasang. Salama'. Ya, kita minta dia mau makan di mami daripada kita. Oke. Soalnya belum makan itu yang Vincent. Hah? Tim 99. Oh, tim 99. Iya. Mantap. Luar biasa. Mau tamu kami ke TV kami. Ya, tuh, ini kita tim 99. Oke, mantap. Mangkamo, bosku. Halo. Iya, halo. Jam 10 siang. Oh, iya, iya. 14 siang deh. Iya, iya. Iya, iya, sudah nanti diantar. Ya. Ya, ya, oke, ya, ya. Ya, oke, terima kasih. Ya, oke, ya. Oke. Nah, mantap. Boleh makan deh. Nah. Iya. Oke, sudah, Ibu. Terima kasih banyak. Iya. Upu' mai tengki empat. Satu, iya, takua upu' mombe sementara waktu. Iya. Upu' mo to. La sitammu moki' burana padang to. Yo, la sitammu ki' burana padang. Bai melo ke rapa'ki'. Satu ete. Iatu mandena na kumande mo. Halo. Telepon kore ni lambai. Tu marassanna. Rapa'. Satu ete. Attu den pendeta na sambayang. Oh, kau bang. Anda bisa mo. Ya, pokoknya dipanggil Pak Petero bisa. Maikomi siulu' sola nasang tu dipakaboro' lan sanganna Puang. La tatarima tu burana padang ullendu'i mintu' rapu. Maikomi tatontong timangi kurre sumanga' lan kapassambayangan, tarapa' pasangattu. Ah, Mas, kumande. Maikomi ta massambayang. Tang tore tang ka'tukan, o Puang Matua, ma'kurre sumanga' lan mintu' a'gan katuoangki. Belanna iatu pa'kamaseammi tontong bang lempan lan mintu' a'gan katuoangki. Lan te ma'tangnga allo totemo, o Puang, lan allo katongkonan, untongkonni allo leko'na inde tomatuangki Ne' Rante Muane. Pada-padakan rampo mati' olo mala'bi'mi, o Puang, untanda bilangi sia kiakui sola nasang kumua mintu'na to dadi belanna pa'kamaseammi. Na attu totemo la umpamuntuikan batang kaleki, ullendu'i burana padang tu mangka napassakkarankanni mintu' rapu masussa. La mipassakkekanni, o Puang, la untarimai, sia mendadi kamatotoran lako kami sola nasang, la ullingkai te katuoan iate ondongpi lan te allo totemo, la umpatarru'i tu katongkonangki sola nasang. Iate mai mintu' rapu masussa, lima maringngan, tu mangka ungkarangi sia umpasadiangkanni, la mipassakke duka, o Puang, sia tontongkanni miada'i sola nasang, la mendadi sarurang pa'kamaseammi lako mintu' padangki torro tolino. Kitarima tu pa'kamaseammi, o Puang, ullendu'i burana padang. Lan sanganna Puangki Puang Yesu, iamo Puang Juru Salama'ki. Amin. Amin. Ya, taru'mi. Amin, patarru'mi to. Gaskanmi to. Hitunganni. Ada. Jam pira warga itu ya? Jam 1 mo ya deh. Tak rombongan le. Kan anu, hari Rabu na kan to. Bulan ini. Nah, oke. Iya, pero lei. Mangaraku. Oke. Terima kasih. Ya. Mangkamo, mangkamo. Mangka kumande, wah, mangka. Oke, ya, nanti apa-apa je. Oh. Oke, terima kasih ya, makan banyak-banyak. Oke, wah. Bagaimana pos depan, sudah makan? Ya, sudah. Oke, mantap. Terima kasih. Ya, luar biasa. Dari kelurahan apa, Mi? Tallunglipu. Kelurahan Tallunglipu. Oke. Mantap. Oke, Oma, sudah mau pulang? Iya. Oke, terima kasih. Iya. Oke, baik, terima kasih, Bosku. Ah, silepeng sama kapia. Ah, bagaimana? Boleh siapa kali? Oke, Mandiri, terima kasih. Halo. Wah, luar biasa ini. Ya, keren. Halo. Mangkami kumande? Tae' pa. Tae' pa? Tae' pa. Oke. Mane napasadia lo' mai tu, anu. Ya. Bagaimana, Mak Barakka? Makan. Suling, sudah makan? Oh, sudah makan. Oke, mantap. Mane ki sola? Yo, yo, mangkamo. Kami malik itu Sangalla' mi. Iya. Oke, ya, tarai bosku ya. Oke. Oke, baik. Ya. Temu pagi nai. Yo mai Malimbong Balepe. Malimbong Balepe. Ya. Oke, Malimbong Balepe. Mai. Bone Tua le, Bone Tua. Yo. Sola Buttang. Oke. Mangka kumande? Iya. Mangka dako'? Oke, mantap mungkin lah. Sudah kembali tenaga le. Tanya am kia. Keluarga te loen, tambahin aku kumande na. Oke. Ya. Oke, silakan makan banyak supaya sehat terus. Kalau tidak makan, kita bisa sakit. Weh, mantap, guys. Weh. Enak sekali makan bersama begini. Weh, rasana ta kumande. Weh, ini tolo pangi, guys. Mamming ina. Mamming ini tolo pangi. Kita sumsum dulu tolo panginya. Oh. Pangi pamarasan. Masido. Oh. Tabe' kita ini, Pak. Matimpang keliringku. Iya. Tabe'. Ini sate, sate. Tabe' kita. Nah, beginilah kami di Toraja, ya. Makan bersama. Ya. Weh, jijik aja aku makan miring. Nah, makan miring. Aku. Nah, bersama begini, guys. Wah, begini. Hah? Mamming. Marasa ki kumande ki sola nasang le. Wah. Nah. Oke, guys. Wah, mantap duka birna le to Tondon ne. Mangiru' nasang raka? Mangiru' bir nasang? Mangiru' bir. Malapu' ki, malapu' baine ka mangiru' bir ni. Malapu'. Mawatang. Iya, mawatang to Tondon mangiru' to, mangiru' bir. Pokoknya kalau kita minum bir itu, kita kuat. Oke guys, mungkin kita istirahat dulu ini. Oke, bagaimana, bosku? Aman, bir. Oke, next ya. Oke, terima kasih ya. Maka, maka, mande, mande. Ini jalan ini. Soal keluarga dan dulu aku. Nah. Oke. Nah, undang. Pebudai mukandang. Woi. Woi. Pebudai mukandang buku pira le? Heeh. Iya, manni ciwemu to. Tak, Bang. Tak ciwemu. Tak to. Nang tahu. Weh, tahu, weh, tahu. Kurang ni ciwemu. Weh, tahu, tak, weh, tahu. Dah, bosku. Tak to. Tak to. Weh, nak tahu teh, weh, nak tahu. Weh, weh, nak tahu, weh, nak tahu. Cewek nak tahu? Heeh. Tengah, tengah. Dah. Ya, oke guys, lagi dulu, nanti lagi kita sambung. Terima kasih banyak. Nah, keluarga yang mantau dari jauh, terima kasih banyak ya supportnya. Terima kasih, nanti kita sambung lagi. Mana Onrong, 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 Onrong. Onrong, Pak Boy. Woi, Onrong, Onrong le. Onrong dua. Onrong, Onrong. Mona. Di sana tuh. Mona, Mona. Mona. Terus, Mona, teh. Iya. Mana? Parte, terus, Mona. Terus, Mona, terus, Bonga. Iya. Bonga. Parte, parte. Bonga. Mona, Mona. Bonga. Dulu.